Bo bahai uansugwi je Roman script je norok tini kok chaplaimani, oboni bisingtwi tamo rok committee kwtal khe rok khajak na khe waisa bo chwng khnakha committee rok kwtal khe khajak hwnwi tini je tamno twi khalai phi norok. Hambai, bishes khe tini oro manjak phainai chini media person rokno. Chwng tini Roman script for Kokborok choba, kaisa organization tongo, abo norok jotono saimano. O organization ni chini swkango uansukjak khai ba chini executive committee o je resolution pass khaijak je Tripura rajyoni joto hangkoro, joto district o district committee khlainani hinwi o resolution pass khaijak. Obo hai kheno thanai talni chwng puila Khowai district committee khlaikha. Aboni yagulo Sipaijala district o hall nogono chwng Sipaijala district ni committee khakha. O kwnwi committee khamani abo full fledged committee ya, ad hoc committee khlaigrakha, karon kwbangma borok muchungbo manjakmaya rok tongo last meeting ni salo, aboni bagwi chwng ad hoc committee ma khlaigrakha. Tini ni salo chwng haino hai tini oro meeting achukmani karon hwnkhe chini lai thangnai 29 July, June 2023 o hall nogo je committee khamani, a committee no karwi tini teibo kwbangma member o jaga phai manjak phaikha. Aboni yagulo chini agi je police o chakri khai phainai, army o khai phainai, omo hai birindiya rokni dol rokbo chini o committee o manjak phaikha. 56 organization tongmani yagulo tini haino hai chwng tei kaisa organization mankha. Abo hwnkhe je silai twi choba khai phainai hani bagwi je Bharat Sorkarni wngwi o haba yakarjak borokrok chini organization o hapaikha. Tabuk bai khe chwng 56 ni jagao 57 organization Roman script for Kokborok chobani banner o phaikha. Tini Bishramganj o motor stand ni gana o je hall nogo chwng panda khlaimani hinkhe Sipaijala District Committee no je puila o khlaimani abono extend khlainani bagwi o meeting ma khlaikha. Chini oro Central Committee ni wngwi phai manjak phaikha borom gwnang Sir Bikash Rai Debbarma, bo khe chini chairman, abono karwibo chini co-convener borom gwnang Sunil Debbarma, tei Central Committee ni member wngwi manjak phaikha borom gwnang. Program kwbangma nahajak tongo. O program rokno materialize khlaina thangkha hwnkha khe to kaisa committee nango, sub division committee tong nangma hai, division, nini district committee nangma hai. Tai kubun je district rok tongkho untouched, ar rogo chwng sobainai. Je sub division rok tabukbo untouched tongkho, ar rogo chwng sobainai. Hwnkhe Roman script ni bagwi je chwng choba khlai tongo Kokborok sanai rok, chwng kha kao, taklai bisi wngya phano khalini bisini bisingono chwng abono materialize khlai manano. O poito kuthuk chini bisingo tongo. Tamoni bagwi hwnkha khe choba khlaiya hwnkha khe kuno manwi yago sokpaiya. Chini Kokborok bai kokno tongo, bwsa kapkha hwnkhe je bumani abuktwi bwjak. Hwnkhe kapna bo rungna nango. Rungya akheno ajariya kapkha hwnkhe no wngya, kapmani bo kaisa bail tongo. Hwnkhe Roman script ni bagwi chini borok rok choba khlai phaimani 56 years wngkha. Hwnkhe 56 years choba khlaimani ulobo abo successful tam bagwi wngya hwnkhe chini je choba khlai phaimani abo chapmung kwrwi aula tongmani. Hwnkhe chwng khe tabuk o je chobano chap sawi khlainani bagwi se chwng Roman script for Kokborok choba khamani. Hwnkhe tabuk Sipahijola district ni joto Kokborok sanai, Kokborok hamjaknai joto borokno chwng hambai yapharo, chwngno loge rima bagwi. Tei chini poito tongo, chwng lonmung bo tongo bwkha bisingo, je chini imang daktino mukthango kubui wngwi nukjaknai.